coucou les amis murakomeye. Murabona ibi bitaro ahantu ndaho bita mu Kibimba. Murabona yuko mu Kibimba ari ahantu heza cyane, ibitaro byiza gose biteye igomwe. Umuntu wese ukwifuza kuza kwivurizako. Regarde ibitaro ukuntu biteye, ukuntu bisa neza. Umuntu wese ukwifuza kuza kuzivurizako. Je rero nkari Carlene Alu ndi ku bitaro byo mu Kibimba. Murabona yuko bisa neza biteye igomwe. Murabibona? Ndabandanya ndaberekana ahandi. Les amis, saha gusa narabemereye ko ngiye kubereka ibikorwa by'umuvyeyi wacu bya mama Burundi. Ubu rero mugiye kubironka mubibone. Murabona yuko ari sawa. Ehesha. Aha rero ngo mwibaza ngo twinzarira twishe. Abantu bicwa n'inzara ngira abantu bari mu mahanga gusa sinzi. Hera. Ibitoke bijya nawe. Mwabonye? Raba ukuntu hasa. Murabona ukuntu hateye igomwe.